Ka hui ngā whakaroa no ki a rātou engari I te wā I haere mātou ki te puia marae. Nā hana I tū mai nānei ki tamatū, tamaora, tamanoho, tamamate, tamatoa. I taua wāhuki I tū mai a hana ki te whakapōhane ki te nuinga o rātou e pirangi ana ki te haere ki te pāpara kāuta a inu piai. Ai ki ora whakaro he mea kino tērā ki a ngai tāua nei te iwi Māori. A kuia hoki tētahi o wāna moe moe a, kia hāpai te iwi, kia piki ai te oranga o te iwi, ngā tikanga te reo, ngā mea katoa I tuku mai a nā rātou ki. Hoi anō rā, me muhia, me mutu ahau I nāia nei, no reira I te whānau, tēnā no tātou katoa. Ai. Kai a koe toro he kōrero whakamutunga rānei? Me kore au mo te koi tui ingo. Ka haere mātou ki ngā treaty, me ngā pāpara kauta ki te, me ngā kāinga ki te koi ngā tui ingoa mō te petihi ana. Kāre he māma tērā mahi. Nui nā kanga o te Pākehā me etahi hoki o mātou te iwi Māori. E wā, I tērā wā he nui ngā rorohoroi o tātou te iwi Māori me ngā Pākehā. Kāre ki a rātou moa e kore take te reo Māori ki a rātou whakaro. Kare māma tērā mahi ka mei hoki ki a rātou mā I haere I roti tērā mahi. Ko tētai atu mahi I tērā wā, he whānui te mahi ki ta hāpai ake te iwi Māori. Ko Ngā Tamatoa ka puta mātou ngā wāhanga mo etahi mahi me etahi atu. Ko tētai, ko the land portfolio, ko Mihi Sinclair, te kaiwhakahaere o tēnā. Ko labour and industry portfolio, ko Paul Kotara. Ko the education portfolio, ko Robin Cora. Ko communication and feedback, Larry Pā. Government policy portfolio, Taura Iruera. Social problems, ko au. Injustices portfolio, ko Ken Lawson and Poata Iruera. He delegates hoki, ko the Auckland Māori District Council, ko Peter Rickies, me Hidden Melbourne. So the Auckland Youth Council delegate, ko Hannah Jackson. Koina ngā wāhanga o mātou I roti te tērā mahi o Ngā Tamatoa. Kōti taku kōrero E tēnā wā engari mihi atu ki a koutou katoa, ngā kai whakahaere, me ngā kai areare I tēnei, me ngā kai kōrero hoki, me oku ho o Ngā Tamatoa, me leirani tēnā koutou katoa. Tēnā koe hoki e toro. Kōrero whakamutunga kai a kōrua o rewa. We all about Te Arawa, make a stand and fight on forever. Unite all our children, make it seem hopeful for them. Teach them to love one another. Tell them that we will recover.
Tell them that we are the ones who will fight on to the end. Si hei mauri ora. Rawe. Si hei mauri ora. E ngā iwi o Aotearoa. Kia kaha. Kia kaha, kia mana, kia mau. Kia kaha, kia mana, kia mau.